Kan fale nan dihlak cungah kan ra lop ti kha Khrihfabu pi aiawh in van chim ka duh. Merry Christmas! Lamhlat lamnai a ummi nan dihlak cungah Christmas lawmhnak tlung ko seh ti kha van chim ka duh. Christmas caan ko ah hin sushi tuah i kan ra ṭhek ceuco hlan i hmunkhat te kan um kha ka van ngaih ruangmang tawn. Sinain khatlei khel ah America kan phanh tikah kan fale chan tiang zong in sehzung hrawng i ban zungzal ka si kho ve lo i kan phanh ka sehzung ah kan ṭuan lai. Cu kho cun franchise hrawng khan kan hong kai lai. Cu kho cun mah hrimhrim kha business owners taktak bak si kha kan zuam ve hau. Korea pawl zong Korea i hawikom tampi ka ngei i pastor chung zongah atu Southern Baptist Convention nih kanmah Asia pastor pawl a kan ṭhihruaitu Dr. Hyung Min Kim hoi hna khi kan kan i dawtnak sau ngai cang i a ka timi cu America ah hin nanmah bang hi kan rat ka hin hmunkhat pi han khua kan rak sak ngai ve ti. A kha lio hrawng ah khan biakinn kha kan sak i kan umnak hmun paoh khan biakinn ṭha ṭha kan sak i atu cu kan zuar thluahmah cang ee. Khatlei ah donat dawr a ṭhami um ti thawng hmun tuahnak ṭha rua um ti theih ah chungkhat kar hna. Khatlei ah laundry tuahnak a ṭha tinak kal hna. Khatlei ah grocery tuahnak ti khe kenkip ah kan vai. A cu lawng a si lo, second generation ah khan kan fale pawl kha atu kamah zong hi ti fa pali ka ngei i kanmah nuva lawng kan tan cang. A dang cu a va sinah Minneapolis ah a um beu, Philadelphia a um beu, khi California um beu tiin kanmah nuva te lawng lawng Denton ah hin kan tan ve ti. Denton i Korean Baptist Church i pastor khi cucu si ko. Khati khan inn ṭha ṭha kan rak sakmi kha a hlumtu kan um sai ti lo tikah kan zuar ti. Atu Reverend Lian Hre te biakinn zong khi cu phun cu si. An ṭhawn lio an rak sak. An ṭhawn lio ti cu a ṭhawng lo hna tu ka tinak si lo. Vong ṭhangcho ciammam hna kok anmah an thla cio i a hmun kip i an zuan kho tikah biakinn tu kha lawng a thi hna si ti a thi lo hna. An umnak hmun ah khan a va ṭhawng ṭhiamṭhiam ko hna. Makha si kanmah zong hi a cheu khan le cun kan hngar ngai. Nannih cu sushi dawr ngei tete nan ṭhathnem an ti. A hmaan ko. Hi kan tha kan zaang hi zoh u law Khrihfabu pakhat ah minung 500 a tling lomi ahcun kan ṭhawn bak cu hi. Khi khi December chung a chuakmi van hna ting riat le ti hrawng rok si cu December kan ṭial rih lo cu. Mi nih hin ah CEBC cu nan ṭhawn te an ti. Mi hi franchise a tuahmi tete sushi dawr tete a ngeimi nih a lang a tlang an ron kan nut ti. Cucaah cun Christmas kan tuah lio i khat ṭhup kan um hrawng kha ka von ngaih ko nain khat lei khel ah mi chuahnak timi chuahnak timi hi America cu a yin sin sinit capitalism a yin sin sinit ram a si tikah sipuazi khan miphun pakhat le pakhat zong rapia in si ko. Ho miphun dah ṭhawng timi ah kanmah Asian ah cu an hin ni ah hin cun Korean number one, Tuluk number two, Vietnamese number three cucu kan si. Kannih cu minung zong kan tlawm. America ah thong sawm sarih thong sawm riat lawng kan um tikah mi a eng kho hnga cu mi en ruah kha si lo, mi ṭhahnem sinak ding caah kan kut kan ke kha he te a cawl ve peng ka hau i. Sinain Christmas caan sunglawi bantuk ni sunglawi kan phanh ah hin cun lamhla ti kan sin tel kho lomi tete kha ka mitthlam ah hin a cuang ririah tawn hna. Pathian tu nih kan umnak hmun paoh ah hin Jesuh Khrih kan Bawipa a ron thlah i kan umnak hmun paoh ah hin amah nih kan tukhal ṭha nih kan khal ko seh ti te kha ka bam hai thi van chim ka duh. Ka bam hai thi a sau pah lai. Maidar cu sakap nih thawng chim lai caah khan lunglawmhnak Pathian sin le American cozah sin zongah van chim ka duhmi cu 2021 February ni khat tein Kawlram cu buai hram a thok ciammam e. A pakhatnak ah cun mipi nih duhlonak a khua kip ah sanda an piak. Laitlang zong ah, Halkha zong ah si, Thantlang zong ah si, Falam zong ah si, Tidim zong ah si, Matupi zong ah si, Mindat zong ah si, Paletwa zong ah si, kan palet belte ka thei lo. Ralkap uknak kan duh ti lo timi kha a khua kip ah au a si. Asinain uknak cu an kan pek hlei ti lo. Zalonnak kan duh ko, ralkap uknak kan duh ti lo ti a aumi kha tam nawn te an thah hna tikah pehzulh awk a ṭha ti lo i kan fa kan nau pawl hriamnam an tlaih. Hriamnam tlaih kha kan duh ruangah an duh ruangah a si hrimhrim lo. Thil sining nih a chuahpimi a si. Kum hnih dengmang ralhrang kan dohnak ah hin ramchung minung zeitluk kan dah an temh timi kha nan theih cio dihmi si. Ramleng a ummi hmanh pei kan tem cu. Thawh le bur timi kha a cu ca e, kha ca e ti si. Hi a khua ne ti si. Chungkhar ne ti si, Khrihfabu ne ti si. Ramchung i a temmi cu zeitluk in dah an temh ti kha nan theih ciomi si. Nanmah zong nan tem, kanmah zong kan tem. Asinain atu hi Pathian nih khua a kan khanpiakmi cu American hluatdaw auh hluatdaw chungin hluatdaw amat pahnih nih MP pahnih nih Kawlram democracy ngah hnganak ca i a cawl a cangmi pawl dirkamhnak ralhrang pawl teinak ralhrang uknak hlohnak ding caah American cozah nih hin upadi kan i ser a hau. Upadi ser lo in cun a du a do bawmh sawh si cu. Upadi ser hnu cun upadi makha upadi nih awtmi chung khan ti kho tawk a dirkamhnak upadi kha Burma Act of 2022 ti si. A kha lio ah khan kei CBC USA i EO i kartel lio AGS ka tuan lio ka si. Peace and Justice Committee kha kei kha an ka chairter. Keimah ṭhithruainak i Peace and Justice Committee member pawl nih khan sinah khan upadi mucian a suaimi nih hitin kan suai tiah an ron kan kuat ve. Rak kan zoh bawm u tiah Peace and Justice Committee an ron kan kuat. Kachin sin an kuat, Karen sin an kuat, Kawl pawl sinah US Campaign for Burma timi Kawl pawl sin an kuat. Rak zoh u law rak rel u law rem awk a ummi nan timi paoh cu kan sinah hon kan kuo ti kha si. Thla hnih chung caan kan lak i kan rem i American British kan pu le mirang pawl sinah khan hiti hin kan ṭialmi a si rak kan zohpiak tuah u tiah kan ti hna. An duh taktak. Miphun tleng upa pawl kha Zoom in kan von i tong. Karen upa, Kachin upa, Kawl upa, Lai upa. Kachin nih pakhat hmanh an chuahpi khawh lo. A ning te pin ah hin cun zei tuah awk kan thei lo an ti. Karen zong ti tin ti. Kawl zong ti tin ti. Kan nih nih cun Sadu kam nih hihi chap awk tiah Sadu kam nih a ṭialmi cu Naingan lung Kawlram pumpi kahdaihnak ceasefire nationwide ceasefire agreement ti i tingsing chan lio i a tuahpi mi hna kha pehzulh ti hlah usih tiah American cozah kha pehzulhnak kong hi kan chimpiak hna lo. Zeicahtiah hi nih hin a kan ṭhen tuk. Tlangcung mi a kan ṭhennak ah hi an hman. Kachin le AA le Ta'ang pawl le hei ti pawl kha lungwa a ka khan an tel duh ṭung lo i cun aa telmi zong cu min kan thutmi cu nihin ah sullam ngei lo. Ana an ting ṭhiamṭhiam i sullam ngei lo si ca cun a pik kha ya sei sa choh timi hi a ceih ceih ti lo ding ti kha sa duh kam nih ṭial. Kei nih Pinlung sa choh ah a khan ci nga le a khan ci kuhnih le a khan ci ku ah Pi Thawng Suh Myanmar Naingan timi cu federal democracy in a si lai i mah le hmun le hma ram cungah hin kanmah tein kan i tawlrel lai timi cung hin a si. Union cozah pi tu kha miphun kipi kusale pawl van thlahmi nih tawlrel ding khi si. Ani hin ni ah Kawl nih a zei paoh te an tlaih dihmi hi a hmaan lo. Cucaah cun democracy sawhsawh kan duhmi si lo. Democracy sawh cu mi tam deuh nih mi tlawm deuh kha A hum in duh paoh humnak phunglam a si cah kan duh lo. Cah cu federal timi bak hi kan ṭheh piak u. Federal Union of Burma ti bak hi kan nih kan duhmi cu si. Zeicahtiah cu Pinlung sa cho ningin an kan kalpi lo caah kum 70 chung ral kan dohnak hi si. Zei ruangah an kan hlen? Pinlung sa cho min an kan thutpi, an kan hlen. Cucaah cun makha te kan an kan kirpi lawng a daihnak um lai ti kha kei nih ka ṭial ve. A ka kha kan hon chuahmi kha Karen zakhat zakhat an cohlan. Kawl nih an cohlan, Kachin nih an cohlan. ABC USA zong nih cun kan dihlak te nih a kha kan a kha kha kan amendment kan von pekmi kha American cozah sin nih mucian a suaimi sinah khan kan annih nih khan auhluat ro ah an ṭi ne. Auhluat ro nih hin an cei an hna tlanak sau cang. Asinain a ṭi an piuh cu December na 7 a si. A rang taktak in a ṭhehluat raw nih minung 100 chungah 13 nih mi hi kan duh an ti. 11 lawnglawng nih an kan kuat. A tangmi kha cu me pe lo min si. A ṭhehluat raw amat 100 chungah 83 bak nih an duh. 11 lawng nih an duh lo. A dang tangmi kha me pe lo min si. Cucaah cun American cozah nih lungtling taktak in kan rep ning kha kan cohlan piak i atu cu American cozah pi nih kan Kawlram thlennak ding caah khan kum 8 chung kum khat ah dollar tan 400 leng liarmat phaisa hman lai. Kum 8 chung. Cu Biden ruahlopi tamra a chuah ti lo zongah a chuakmi paoh nih kum 8 chung pe awk in upadi si cang caah kum 8 chung an kan bawmh cang lai tikah hin kan khin zaang cang lai. CNA, CNF khi NUG he hnatlaknak a tuahmi si caah American cozah nih NUG sin ah phaisa a pekmi le bawmhnak pekmi paoh kha KIA sin ah hi zat hi nan nih revolution ca hlan si ca hmang u kha CNF CNA nan nih hmang u. CNA CNF sin an timi chung khan IDP bawmhnak tiang zong kal lai. CDM kong tiang zong kha anmah nih an tawlrel cang lai. Refugee kong zong tawlrel cang lai, rawlṭam te hal um zong tawlrel cang lai. CDF pawl an bawmh khawh tuk chung bawmh lai hna. A ra lai mi ah hin nan kun van beng ko. Kum khat ah dollar tan 400 leng timi cu CBC USA nih he te kan caw, Laimi nih he te kan caw, a khua kip in he te kan ṭan. Million phara cu kan har taktak cu. Asinain kan ṭhawn lelue ko. Kanmah nak a ti kho lomi tayin ta tampi um rih hna. Asinain atu cu American cozah pi vawlei cungah Pathian we trust in God, in God we trust ti an phaisa a ṭialmi hna ram i kan pi le kan pu nih American cozah pi nih kan in dirkamh hna lai tiah an van ti. Tamra Biden nih min van thut te lawng tang cang. A kha hnu khan cun an kan bawmhnak kha rian kha he an ṭuan cuahmah cang lai ti te kong kha thawng zan thanh hna. Nanmah cio nih thla nan camnak kha Pathian nih thluachuah pek i America a kan thei lomi zong nih ah Kawlram a tem hnga nan kan ti hi ti an tuahmi hi nanmah ca dawk si ti te kha von chim ka duh. Cathiang kan von rel ko lai. Bible cauk arken min an um siat cun Luka thawngṭha bia dal hnihnak caang riatnak hin ka vun rel lai. Cuka hrawng ah cun an turun a zohkhenh i ramlak ah a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum ah a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, "Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. Khika Bawipa cu Khrih Bawipa cu cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih a thluachuahnak kan pek piak seh. Pathian sinah ka ralop ning hi atu calen zing i caku i a pu hi ka pi nih ṭa pathum a ngeihmi hna a lai a si. Ka pi nakin ngakchia deuh vak. Upa bik ah pa si. A changtu ka pi si i a van changtu ahcun Caliang Zing a pi hi si. Ma cu a van chang ahcun atu i hi kan member a sami Wan Sui i a pu hi vong si. A laipa Calian Zing i a pu cu ka ngakchiat lio ah hin a thin a fak tawn i Malai upa hi a hrum aa kual pherpi hi aa phah i aa kual khat lei in khat lei in ka hram in khat lei tiang aa lawng vang tawn zoh kho ti lo kha rak um. Halkha sizung le khuatalei nih Halkha sizung panh timi kha a har ngaingai cu kannih kan khua hoi hna cu khuahriang ka kong a si tikah mizaw mifak timi hi Halkha sizung phanh nakin Halkha sizung phanh lo i a thimi tu hi tam deuh si tawn. Anih zong kha Halkha sizung a panh lo. A lungdong ah mekphek lai mekphek i a thak tak mi khi kan ti company kan ti vantlang cu company kan ti. Zei nan ti dik a hme te nain a thak taktak mi kha a phom a phom a phom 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 sen hem hom sa luang khat tiin makha kha a ciah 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 i a hang kha kau ah hrai ah khon cei tuah seh ka thin a fak mi rungrul nih khiti khin a ei se ko lai ti khi ti mekphek hang van toih phungsan khan a um e makhan duh tawk in sel lo ka long vak ko nihin chu tiah ready bak a pher cha phai mekphek mah tluk a thak mi a hang cu kau ngan pi khat pak ruang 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 an khat lei khat lei cu a lawng vang khat a lawng vang mah ri cun a thi tiang a thin fak ti lo cu a thi ah hin a thin fa a thi ti lo zawtnak dang thun a thi doctor si lo mi ca thiam ngai kha ti. Ma cucu ka pu tuan bia. Ka hawipa masjid kan um lio i inn a ka pemi Mirang ka hawipa hi si chu he cun lung heart he zawtnak phun thum phun li nih khan a phan i a dam kho ti lo. A dam kho ti lo i ka va leng i Bela hospital pi ah ka va leng i parking ka tin lo caah khan lamkam i phaisa te rawn mi meter parking ah khan ka park i ka meter a rak dih ahcun ticket liam nih a ka phan sual lai tiah a sin te cu ka ṭhu i kha Charles ka rak in leng ṭhan te lai ka motor ka ticket zei lo ka ngah sual ah ka ti. Ani a hna chet mi sa ko za maw mah tluk cu maw naa manh lo ah ka ti. Si lo e, ka manh lo tuk cu si lo, ka motor ka phahnak ting hlah an ko e, ka motor ka piahtana kai lai ti ka phan ngai ka ti. Maka kha ani a celh lo tikah khan si kha doctor te kha overdose ka tuah u ti na overdose tuah thi. Ṭhatnak kan timi zong he a fak tuk. Hihi ka din tawn kel nih a zat lo ti a tam deuh vun ti zong cu thihnak se ve cu overdose cun. Mekphek hang bak din timi zong cu damnak khat le kap se ve. Sakap nih thawng bia a chim zer. Kan hnulei zarh zarh hmasa kha thazaang a chamh ning le a fah ning ka celh. Hika ten ka um ko nain Christmas thla van phanh ni hlasak lai ka ngaih ning. Sanan hika han ka dir sa sawi sa ka sak kho bak lo hi. Ka ngaih taktak mi inn ah ṭin hi ma cu cu khu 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 i mit nak dik la mit maw dih lak hrawng khu khatlei khel ah kei cu a khuh mi ka va si zei ti awk tha lo. Van van nu nih hin a ka celh lo e i khawh lo tikah mileng khan ah a ka kal tak khi tam tawn. Asinain kan hnulei zarh ka ṭang pakhat hmanh a fakmi um ti lo. Ani hin pam a fak ti lo. Christmas hla nan kan sakpi mi keimah ka ca ko hna ṭha bik. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih atutan Christmas ah hin laksawng a ka pekmi cu a khuh cu ka khuh pah nain a fak ti lo cu. Ka ṭang ka cuap hling nih torcheng nih a chunmi bantuk i a fakmi le a linmi kha a tlaumi hi van van nu ka zoh i thu hluk mak in aa hngilh. Zai ka khuh ka khuhmi kha mi mi ihnak a dawn hrawng ka khuh ti lo. Ka lawm taktak. Nihin ah hin nan sinah kei ka cai thawng ṭha cu thla nan ka campiak thawngin kan cah hrinhrimi khamtu Jesuh nih ka ṭang awnnak a ka pek. Hallelujah. A cu Bawipa cu hi vawlei ah hin minung nih kan minung vialte nih a dawt tukmi minung amah muihmai keng in a sermi minung nih kan hlawt dih te lai kha tuan in a theih. A program hrimhrim ah Bawi Jesuh Khrih nih amah hmurka chimmi cu before Abraham was I am. Kan fale cun theih lai. Abraham ca hin was timi biafang hman cu Abraham hlan ah keimah ka um ti nain Abraham hlan a ummi cu before Abraham was I was tiah ti awk si. Asinain Jesuh nih before Abraham was I am. Present tense to hman cu. Abraham ca tu ahcun past tense a hman cu. Zei ruangah dah Abraham hlan ah keimah hi rak ummi ka si a ti nain was amah ca hman lo. Zeicahtiah cun Jesuh cu Pathian a si caah time nih nizan nihin thaizing timi nih anih cu ukmi si lo. Mah caah khan anih a caah was hman hau lo. Abraham cu minung sawh si caah was hman hau. A kha bantuk zawn te hna kha Mirang Bible ca chungah cun a ṭha ten theih khawh si cu. Lai holh van leh tikah a was le a am kha a bia dang um ti lo. Mirang caan kan von rel i Lai caan kan von rel i Jesuh Khrih hmurka chuak ah before Abraham was I am. Oh, hi a bia nih hin Jesuh timi cu past tense zong um kho lo, future tense um kho lo, zungzal in zungzal hmunmi a si. I am the Alpha and the Omega. Keimah cu a hramthok le a donghnak zong ka si. Zeizong vialte hi a chungah kan um dih kha dawkaw langhter cu hi. A hramthok in a dongh tiang keimah dawkaw ka si cu ti ka si. A ca was a um kho lo. A hramthok te ah hin Genesis kha zoh u law Let us make man in our own image. Minung kanmah muisam keng tein ser hna u sih tiah zeizong vialte ser hlan ah hin Pathian nih rak timi si. Hna ser hna u sih. Kanmah muihmai keng te kan a timi kha us let us make man in our own image. Kanmah muisam keng ten ser hna u sih. Kan ho dan si? Pa Fa Thiang Thlarau pen si cu. Cucaah cun Jesuh zong hi vawlei ser hlan in a pa sinah a um i zeizong vialte an ser zong ah hin Pathian pakhat chungah 3% an pathum te kha pakhat an si cu. Zeicah Jesuh zong Pathian, Fapa zong Pathian a si, Pa zong Pathian si, Thiang Thlarau zong Pathian si, an i khat cu. Pathian sinak an i khat cu. Mah ca cun dakaw Johan thawng bia khan a hram thawk ah bia um. In the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was God. Everything was created through him. A hram thawk ah bia um, a cu bia cu Pathian a si. A cu bia cun zeizong vialte hi ser an si. A si kun zeizong vialte sertu cu hodah si? Jesuh rak si ve cu. Kan Pathian min hram ko seh. Pathian zeizong vialte ser hlan i an khuakhannak ah khan nihin kan ca chuakmi Jesuh dawh rak i tel ve cu. A kha khan kha hitin kan ser lai i minung zong kha kan ser te hna lai i asinain kanmah muihmai keng tein kanmah he aa hawikom ding kan sermi minung hna lila nih hin an kan hlawt te lai i Satan hlennak tu an zul te lai i asinain anmah nih kan hlawt zongah kannih nih kan hlaw hna lai lo. Fapa Pathian anmah sinah na vong kal lai i na vong khamh te hna lai. Satan sin i an kan pem tang hnu an kan ṭhial tang hnu ah hin Satan sinin na vong lak ṭhan te hna lai. Zungzal nunnak chungah na hon kirpi te hna lai ti kha dawk a si cu. A cucu Peter zong nih a chim. Biathlam ah tarpa Johan zong nih a ṭial. Zeizong vialte ser hlan ah amah cu khaukhih ciami a rak si ti. Before the foundation of the creation, he was foreordained. Sermi thil vialte i a foundation hmat chiah hlan in anih cu mikhamhtu i thihnak vong ing te dingin timhtuah ciami a si, khaukhih ciami a si ti kha Pathian program si. Kha zei ruang dah cuti cu a tuah? Nian zong ah vantlang Christmas ah chum cawng cu ka chim cang. Zei ruang ah cucu zia Pathian nih hin a fapa thengtheng ma cucu a niamnak bik ah rong sak theng le a fak bik mi thihnak Calvary tlang ah in ter cu maw a va herh theng Pathian si ko cu ta zia awl te na kan ngaihthiam i a kan khap ko lo tinak cu cu awl te kan khamh sehlaw Pathian dawtnak hi a thuh tukin kan ca a thuk in kan hmuh khawh lai lo. A thlum hnga zat in a thlum kho lai lo. A fapa ngaihchun panga paruk chungah pakhat a si lo. A fapa ngaihchun Pathian fapa ngaihchun pakhat te ngaih i khah hi nangmah vong kal law an ca na nunnak vong pe timi cu Pathian nih a kan dawtnak hi zeitluk in dah a thuh tuk aw, zeitluk in dah san tuk, zeitluk in dah kauh tuk aw, zeitluk in dah thawt tuk aw timi langhternak kanmah nih i hon theihnak a dawtnak hi tluk in maw a kan kan dawtnak hi a ngan ti hon theih khawhnak ding ca dok a fapa ngaihchun thengtheng te cun hi vawlei ah cun rong ṭum in hrin a si cu. A cunak a sang deuhmi, a cunak a ngan deuhmi a rak um lo. Cucaah cun Pathian program pi vawlei ser hlan van ser hlan a program pi a tlin caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a rong chuah tan ah aho sinah dah a lang ti ahcun mirum hna nih Pathian le thian lo an kan herh lo tin an ruah lio ah tukhal hna nih cun mi mithmai zoh tein ka um in si cu sal dawk an si cu kan ngakchiat lio kanmah kan chuah hlan ah hin kawl ah vong kal zau in kawl cawl an a khal i an kawl nih i tlawmpal te an nunnak ah tiah an cheuh an vorh mana khi salang buang ti si kan hrawng muai le hrawng namkha hrawng khi hrawng khin laimi sifak chungkhar tete nih khaka le khin salang vong buang ton yang chin nun in salang buang ti cu theih theu lai kanmah lak kan theih bik si lai kawl caw le na a nifatin te khalh piak zohkhenh piak si ko cu mi min hmai zoh ten ko salang buang cun um ve cu atu hi tu khal mi hna pawl hi salang buang ro kon si cu inn le an mui hmat ar hmu theng lomi tu ni i khim tein ram an kawl khawh hnganak an ei khawh hnganak hmun lam hma hrawng i Vuriak hnawh va cam hnawh ti he a naihnak deuh ah ti tulh a awl hnganak hrawng ah a donghnak ah cun tikholhnak um lo. Israel ram atu si ce nan si thluahmah ahcun nan dam chung ah cu vekhat tal cu tuan khawhnak cu zuam cio. Mirang holh thiam hau lo. Thuakai pawl nih kalpi hi ka cu cuka hmun cin zoh pi le nan zoh thluahmah lai sako. Ti har taktak. Cucaah cun tukhal pawl hi thlakhat vai khat ma ti khol dawh si lo hna cu. Minung kan rim hi saram nak in dawk thut deuh cu. Zarkhat chung hrawng ti khol lo in um hmanh u. A khan khan khat chungah hohmanh hmun khat kan i ti kho lai lo. Minung hi kan rim chia tak cu. Ma cu chin chap ah tu rim ani fatin te an khalh mi hna rim cu mithi ka naupa naubawipa he rangcit huam ngai mi si rangtum dawh deuh deuh kan ngeih mi hi amah rang ah khin cang tawn e zei bantuk rang a si zongah anih cu cit ngam lo timi ngei lo zeicah tiah cun rang he ṭhang bak mi si cha khan a si Rang kan a cit ahcun a sau deuh kan a cit ahcun rang rim te kan ngei ko cu. Kan kan pum dihlak hrawng khan rang rim te nam ko cu. Sau nawn kan a cit ahcun caw he kan i zulh khalhnak a sau cu caw rim kan nam ko cu. Vui a cawngmi zong khu vui rim an nam ko cu. Tu a cawngmi zong cu tu rim rum ro a nang mi si minung rim a nam ti lo mi minung pawl to kan si cu. Mi lakah mi safak bik. Mah te i ngeihmi tu cawngh hmanh si lo i mi tu a cawngmi pawl. A ka hna nih khan mah thil hi kan tong lai ti kha an thei lo i zan ca vong phan i a cu ahcun ruah lo pi ah Pathian sunparnak kha an velchum ah ceu ti. Pathian sunparnak a ceumi hi hi electric mei ceu he hin zeidah a vaidannak um ha ti ka thei lo kan hmuh bal ve lo ca. An velchum i a vong ceu tikah a zan fatin te an riah an caam tawnnak a si ko nain an ton bal lomi a si. Arfi chuak ko zan ah thlapa chuak ko thlapa nih a ceuh tawnmi hna ceunak a si ti lo phundang pi si cang. Pathian sunparnak an velchumi vong ceu tikah khan a kha tikah lau lo awk ṭha lo cu kan lau cio lai cu lau lo awk ṭha lo an mawh lo an thinphang te Bible caan nih an thinphang a kha tikah khan an thin a phan tikah khan vancungmi nih nan thinphang hlah u nan sin i ka ratnak cu thawngṭha he nanmah caah thawngṭha he ka ra nanmah nan caah khan thawngṭha ka rat pi ti ka si. Atu zan theng te ah hin David khua chungah nan khamhtu cu chuak cang. Mi vialte caah lawmhnak thawngṭha cu cu si ti. Ka u le ka nau hna, vancungmi hmanh nih siherh taktak in rong au theng loin Jesuh cu Bethlehem ah cu chuak kho ko cu. Zeicahdah vancungmi nih cuti cun thawng cu minung sin an vong thanh theng. An theih lo ah cu a paam tuk ti ko si cu. Hi tluk a sangmi dawtnak Pathian nih vawlei ser hlan van ser hlan a rak timhtuahmi dawtnak a von tlinter thoknak vawlei cung i a fapa ngeihchun a von thlah i a minung hawi khamh a herhmi hna sin i a vong phanhnak ni le caan a thei lomi an um si ahcun a paam tuk ti kha ko vancung mi nih an rat hnawhmi cu nan caah ka ratnak cu thawngṭha he a si. Nan khamhtu cu David khua chungah a chuak cang. Hmelchunhnak cu amah cu cawrawl einak kuang chungah nan va hmuh lai ti kha si. Khua an ruai an theih bal lomi. Zeicahtiah cun Tukhal hna cu Bible caang a va rel bal ma bel rel bal lo man si ve lai cu. Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong thawi hna cu a tuak zong an va tuak bal lai lo cu. An nih an tuak hngami cu kan tu tete chung in mi nih an kan an fir sual a si le sa nih an seh sual si ahcun kan bawi le tu ngeitu pawl nih an kan mawhchiat tuk lai ti hrawng i an tu himnak kong lawng kho kan nih cun ruat ko lai cu. Acun hna sinah zei thei lo zei hngal lo tete mithmai ngei lo tete sinah dakaw a herh bikmi khamhnak a herh bikmi luatnak a herh bikmi hnangamnak a herh bikmi mi hmai khah lonak sifak santlai lo sinak hrawng i um zungzal mi hna kan hna sinah dakaw vancung mi nih cun thawng cu a thanh hmasa bik cu kan Bawipa min thangṭha um ko seh. Pakhat le pakhat lung siseh siseh lo chiam cu cu zei te sanga kha sia cu va kal tuah lai hong va kal tuah lai hong an ti. An i thawh tikah naute cu cawral einak kuang chungah an thlim kha an va hmuh. Ku le ka nau hna, Pathian nih a kan thim lo ah hin cun Pathian nih a kan thim lo ah hin cun Bawi Jesuh Khrih a chuahnak kum thong hnih lengpi a si cang. A chuah ni hla a chuah kum cu ahohmanh nih a dikthliar kan thei lo. December ni 25 zong hi ahohmanh nih Jesuh nih December ni 25 a chuak taktak dah huai ti ahohmanh an ti lo. Asinain an fianmi cu Jesuh Khrih a chuak. Jesuh Khrih cu minung sinak rong i lak in vawlei cungah a rong chuak hrimhrim ti cu kan fian. A nu Mary nih rak hrin hrimhrim ti cu kan fian. A cu kan ca mi khamtu a pa nih a von thlai i hrin a sinak kha December ni 25 ah sunglawi tein kan ca naute na fapa ngaihchun na ron kan pek i hika rong chuahnak kan i lawm tuk tinak kha December ni 25 kan tuah si cu. Ahohmanh nih Jesuh cu December ni 25 chuak tiah ahohmanh nih nan ti lai lo. December ni 25 tu hi ahhin Jesuh Khrih kan ca i khin a si hi, kan ca i a chuah hi lawmhnak te tuahpiak usih ti si. Kai cu a phu taktak ka ti. A phu taktak. January a ṭha ve ko. February ṭha ve ko. A ṭhami lawng te si ko nain a zei ruang ko ah dah a December thla chung hon luh lai hi kan ra ngaih cio ti cun Jesuh ruang ah si ko. Jesuh chuah kan lawmh tawn ruang ah si ko. Kan ca a thum tuk ruangah Jesuh kan ca a chuak timi a thar i von hngalh ṭhan lengmang nak ca i an kan rak tuahpiakmi thla te vong lu kha kan ca sunglawi tuk. A sunglawi lo awk ṭha lo cu ta. Malaysia ah rami lawng te nan si. Ka khuaruah har ngai mi cu mitin a si lai te ka ruah lo. 2010 ah khan Malaysia khan ka ra ka ra i atu Sakap Pumthang le cun Angun Ngun Luai nih an ka lenpi. KLCC ah khan ka lenpi. An ka lenpi. An ka lenpi ti cu cu lawng a si lo. Lengkeng thong ten ha zong ah ka kalpi ka tin han ka kalpi i an ka kalpi nak cu hmun tampi um i KLCC dawr ngan ngan chungah khan kan lut i a kha kha December chungah si cang. Hika ka rak phak tu kha December Christmas hlan deuh te hika ka rak phak. Malaysia khan December zarh hnih chung hrawng kha cu ka um ta ke. Kei ka ruahnak ah cu Muslim ram cu Christmas hla thawn cu Malaysia ka va theih lai ti kha ka ruah bak lomi kha si. KLCC dawr chungah cun Christmas atu ṭamh bantuk khan ṭamh ve ko e. Christmas hla kha a dawr chungah cun Khrihfa inn le Khrihfa biakinn hi kan theih tawnmi te kha Malaysia cu ka theih ko e. Ziam hi hi Khrihfa dawr maw si hnga tiah kai ti. Maka kha Petrona Petrona timi zinan company pi nih an sakmi si ko cu mu Petronas Twin Towers pi cu mah kha a tang tling ground floor hrawng le zamo hrawng kha tor ngan ngan kha si tikah khan Malaysia company timi cu Malaysia cozah nih a ngeihmi company timi cu Muslim company si ko cu. Cucaah cun ah ka thinlung chung cu Muslim zong nih khatlei khel ah cun Jesuh cu bawi a si ti an ti ko hi ta ti khi an kaan cun Jesuh cu bawi a si ti an ti lo nain an thil tuahmi ka zoh tikah khan Jesuh cu bawi a si ti ko. Christmas hla pei paw or marin sound system pi cun a dawr chung a vakmi papoh thei awk cun phun cu. Cucaah cun zeizong vialte sertu a rak sinak i Buddha pa zong Christmas caan ah cun Khrihfa sinah nuam taktak a ti ko. Hindu pa zong nih ti ko. Ni dangdang ahcun an va ti lo zongah Christmas caan a phak December caan a phak ahcun vawleicung pumpi ah radio nih a tam bik a chuahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih thangṭhatnak hla si. Hallelujah! Vawleicung ah cauk dawr tampi um i catial cauk an chuahmi hi a tampi a um i a tam bik an chuahmi le a tam bik an zuarmi cu Bible cauk si. Hallelujah! Koran timi khi Muslim Bible kan ti lai cu a um ve. Buddha bata nih Pitakat tungpung an ti i anmah Korama nih a rak chimmi bia vialte an ṭialnak khi an Bible cauk um ve. Muslim Koran ca khi a tam taktak an zuar ti thawng kan theih bal lo. Pitakat tungpung cauk zong a tam taktak an zuar ti kan theih bal lo. Asinain Bible cu a ni chim te pung an naih, a man zungzal ko, a ni chim te an nam a man zungzal ko. Aho bia dah si? Pathian bia dah si cu man lai ta. A dang cauk kha cun tahchunh awk ṭha lo cu. Vutthuh an ṭial. A man taktak an ti. Asinain Bible nak a man deuhmi a um lo. Aho kong dah si? Kan ca chuakmi Jesuh kong rak si cu. Genesis in Biathlam tiang nih hin aho kong dah a kan chimh cu Jesuh kong rak si cu. Vawlei cungah hla phuah thiam rel cawk lo um hna. Hla an phuahmi rel cawk lo um. A tam bik hla an phuahmi cu Jesuh si. Hallelujah. Kan don lai ta, kan lawmh lai ta. Kan caah a van sunparnak kaltak in vawlei cung a rong ṭum kanmah zawn ruah te ah a rong ṭum cu zeitin i lawmh lo kan um khawh lai. Vancung mi zong an i lawm i thangṭhatnak hla dawk tukhal hna theih dingah hla an vong remh cu. Vancung minung, vancung mibupi nih dawkaw hla an remh cu Bawi Jesuh Khrih chuah lio ah. Jesuh chuah a thei hmasa bikmi tukhal hna zong a zeitik na ngai ah kan i lawm ee ti awk a um lomi tukhal rian ṭuan buin a cu tluk pin lawmh khawh si lo cu. Asinain mah zan nakin tukhal vialte lakah mah zan i Jesuh chuah thawng a theimi hna nak aa lawm men um lo ti si ko cu. Tukhal hna tuanbia vialte lak zongah cucaah cun nihin ah hin nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi Adam thawkin kan pi le kan pu Adam le Eve thawkin Satan sinin sualnak a rong lutmi kha minung kan thi kan sa chungah khan a ti lak ten a lut ṭung i kanmah tein vancung kai kho hnga bia pam kan um lo. Mah ca cun na kaw pakhat kha ṭhawng mi um hna sehla a hruai tal kan hruai hnga cu mi a hruai khotu vancung lei pan in mi a hruai khotu a lem khotu minung chung rak um usih law Jesuh ra hnga lo. Pakhat hmanh kan um lo ca si ko amah a run i thawhnak cu si cu. Hallelujah. Amah pi van a sertu vawlei a ser vetu kan Bawipa Fapa Pathian a sunparnak kaltak zau in a ron cu Nangmah na ca dawk a si cu. Nangmah na ca dawk a si cu. Keimah ka ca dawk a si cu. Min Aung Hlaing ca zong ah dawk a si cu. An hin ah hin Min Aung Hlaing hi vung piang thar seh law kan hawikom ṭha bik tiah kan cohlan ṭhan ko lai. Kuta piu Karen lakah a sual bik mi damiah mithat lainawng cuka hmun ah cun kuta phiu a mui kan hmuh tinak ah cun inn leng ah a rak chuak ngam tawn lo hna ti si. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu a von ti hnuah Karen lakah minthang bik panga thim ahcun kuta phiu aa tel ve. Zei nih dah miṭha te ah a ser ṭhan? Jesuh si cu. Kan muisam Pathian nih amah muisam he a kan ser. A dawknak ah Satan muisam kan keng. Satan nih a kan hlen i kan zumh cang cu, a hnu kan zulh cang cu, Satan fale kan cang cu, Satan fa kan si hnu ah cun a muisam kan keng cang cu. Sihmanhsehlaw atu cu Jesuh nih Satan mui in amah mui ah thlen ding in a kan ron hnawh. A cucu nangmah na ca thawngṭha a si. Kanmah tein tanat kha na vai thuh ko lai, makeup na vai thuh ko lai, a za lo. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih bak nih khan a rong kan thuh ṭhan hau. Zeidah rong kan thuh? Vailamtahnak cungah paih thisen a thlet i te dan pek hnga mi min cazin vialte cu cahang sen an ṭial si. A thisen sung a van thlet i cahang sen ṭialmi kha thisen sung a van neh tikah nangmah na min kha lo cang. Pu Chan Lian Mual Cin te dan pek ding ti record a ummi kha a senmi a thi in a van thlet chih tikah cun Pu Chan Lian a thi hngami cazin ah a min hmuh khawh si ti lo. Hallelujah! A cu thil lian ngan rok tu hna ding ca cun hrin a hau cu. A cu cu a hrinnak ni sunglawi cu nihin ah hin nang le kei nih rat hnawh in hika hmun ah hlan kan thangṭhat, thlacamnak kan thangṭhat, a lam kim thangṭhat phu sie. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrin rak sila selaw kei hoi hna hi keimah ka sining in khua zeihmanh ka phan hnga lo. Ka hawi ka kom vialte Bu Eric, Stephen, David Van Bik fapa, university kai khat te kan si. Zipeng Zahu fapa Patrick. Chiti van rel len ko ahcun keimah he ka hawi ka kom taktak pawl thlanmual an liamnak saupi dih cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah a rak in sertu si, nangmah na kong a theih bik. Vanvan nu motorka kong ka chim tawn kha. Toyota Corolla te kan rak cawk i fak nawn ten accident tong ko. Ka dang dawr ah kan va kalpi i kan dih cang an ti ka mongh chun i phor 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 te a motor thong ah hmaan lo ka ti. A hmaan lo, a motor thong hmaan lo ka ti. Toyota dawr ah kan an hoi kalpi i an theih colh. Toyota company nih khan Hi caah anmah kutchuak cu cu kannih zong Pathian kutchuak kan si na kong hi Pathian nih a theih bik. A zeizawn dah ka remh lai, a zeizawn dah ka serpiak lai, bawmh lai, a theih bik. Amah cu hon panh ko sih, kan zapi nan nan kut beng to sih. Amah a kutchuak kan si, amah nih a theih bik. Cucaah cun kan dihlak te kanmah kan zawn a kan ruah tuk, a kan dawt tuk caah a rong chuakmi kan Bawipa kha lunglawmhnak te kan thinlung innka te ong zau in dong ko u si ti kan sawm hna. Pathian nih sualnak cun pe hna seh. Hmaizarh ah kan zapi te damnak he lawmhnak he hmunkhat te kan i tong ṭhan hna lai.